Hi, and welcome to this channel. If it's your first time here, I hope that you would subscribe. If it's not your first time, I hope you are already subscribed and you have been sharing the videos, liking the videos, and commenting on the videos. That's what we want to do to grow this community, because we want people know seh God chat inna Patois too. My name is Robert, and I will be reading for you this morning the scripture from Luke 12:35 to 48. Listen to mi now, man. Every day, every single day at 5 a.m., you can be treated to God a Chat Patois. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Mi a go read from Luke chapter 12, verse 35 to 48. Fix up unu clothes so unu ready fi work, and keep unu lamp a bun too. Just like servant weh a wait pon dem master fi come back from one wedding. So as him come knock so, dem can open di door same time fi him. It a go good fi di servant dem who master find dem busy a wait fi him come back. Mi a tell unu dis, di master himself a go put on him work clothes, mek dem siddung a di table, and him a go serve dem. It would work out good fi di servant dem who master come, whether late a night or early early a morning, come ketch dem busy a wait fi him. But understand dis, if di owner fi di house did know di time when di thief a come, him wouldn't mek di thief bruk inna him house. A same so unu must ready, cause di Man weh God pick nah come when unu think him a come. Peter aks, "Lord, a wi one yuh a tell dis, or a everybody?" Di Lord answer him and seh, "Yuh a di manager weh di master can trust and depend pon. A dat deh one him a go put in charge a him servant dem, fi gi dem fi dem share a di food when di right time come. It a go good fi da servant deh if him master come find him a do wah him fi do. Mi tell unu dis, and a true mi a talk, di master a go put him in charge a everything him own. Suppose di servant seh, 'Mi master a tek one long time fi come back,' and so him start beat di servant dem and eat, drink and get drunk. But di master a go come back one day when di servant nah look fi him, and one time when di servant nah check seh him a go reach back. Di master a go chop him inna two and fling him out mongst di one dem weh nuh listen or follow wah him, di master, seh. Di servant weh know wah him master want him fi do and nuh get things ready or do wah him master want, a go get some big lick. Di one weh nuh know seh him a do sinting wrong just a go get one one lick. Everybody weh get whole heap haffi go gi whole heap. Everybody weh di master trust and lef in charge a whole heap a sinting haffi go answer fi whole heap. A di word a God mi just done read. Thanks be to God. Want more info? Check the description box. Likkle more.